Hello, Sia Mangpi, damdam hia? Dam tek ung ei, Topa thupha tawh. Kimu kik thei lungdam ei, Sia. Pasian thupha, Topan kal khat khit kal khat hong gualzawhpih in ah, tu kal a dingin ah lesson 23na bang thu bang hangin kikum hiam cih leh, SDA upna, UPC upna le RC upna Lai Siangtho tawh sittelna cih laibu panin ah, lesson 23na SDA pawlpite in thukham 10 tawh thu hong khen ding hi ci uh, ci thu kikum ding hi hang. A masa in ah, hih pawlpi page pan ahi zongin Zomi Three Angels YouTube channel panin zong video lesson 2 pan kipan 22 ciang kikhah khin in ah, subscribe le like na piaksak un la hehpihna tawh na share sak un cih Jesu min tawh thum masa nuam ung ei. Ahih leh i thulu a panpa ni in ah, SDA pawlpite in thukham 10 tawh thu hong khen ding hi ci uh cih tua laibu bawlpan ma na sak lohna, siapa in ah thukhenna nam nga a cihte en suk khawm ni. A lai-atna a man thukhenna nam nga hong omsak maw? Khatna, Calvary mual ah Pasian thukhenna ci in ah, Korin nihna lian 5 neu 25 hong man hi. Eite ama tungtawnin Pasian thumaanna i suah theih nadingin Pasian in mawhna a nei lo amah eite adingin mawhna a suaksak hi. Jesu tungah thu kikhen khinta hi ci hi. Ama hong gelhna, thukham in mawhna thaman in bangci sihna hi ci ahih manin, Jesu in a kammal khel lo ahih manin mawhna hangin hong si hi mah hi. Tu-in ah vanah siampi nasep sem lai-in ah nang le kei adingin mawhmaina nasep pah lai, a sep laitak hi. Rom a lian 8 a neu 34 ah kimu thei hi. Hite thukhenna pen a man tuah hong mansak ahi ve. Ahi hang man nai loin mawhmaisakna nasep sem lai ciangin kizomzom lai cih bel kilang. Piang nai lo, om nai lo, mawhna pan kisik ding, mawhna pan kisikin Pasian zuan ding maw cih zong a kitel nawi lo khat pen thu kikhen khin, man khinta cih bang pen om thei lo ahihna a telkim ciat din lamen hi. A man Lai Siangtho mun khat hong man lai-in ah Galatia lian 3 a neu 13 ah, eite tang dingin Khrist hamsiat hong suakin thukham hamsiatna panin hong tan zo hi. Ahi hangin singtungah kikhai peuhpeuh hamsiat ahi hi ci-in kigelh hi ci. Hih lai munah a kammal a om lo khat ci ding hi a, a man ama deihkaih khat hong gen in ah, thukham zuihlahna manin cih kammal pen a man hong zang ahi ve. Ahi hang tua pen TDB in bel ci. Ahi hang a Lai Siangtho ZSV ahi zong, ZIV ahi zong, Manglai, Kawllai te en leng pen tua na ci lo maw, thukham zuihlahna hi loin thukham hamsiatna panin ci zaw. I zuih nop le kizui zo din zuihlahna cih bang om lo. I ut loh man ci hi in, zuihlahna cih pen man lo hi cih pen i Lai Siangtho khat kigelh nuam ni. Tua le a nihna pai ni in ah, a man thukhenna nam nihna, thu um mite adingin thukhenna ci-in ah Galatia lian 6 a neu 7 hong man hi. Khemzawhin na um kei un, Pasian pen ciammuih bawl thei lo hi. Mi in ama vawh bangin at ding hi, thu um mite bek ci lo in ah, mi in a vawh bangin at ding hi ci hi. Midik mimawh gen tuan lo hi, i vawh bangah ki-at ciat ding hi. Korin masa lian 5 neu 1 pan 5 en lai leng, piangthaksa mi khat mawhna hong bawlbawl kik leh ni tawm ni a lian a kangto khom mai-ah thukhenna thuak loin leitung mahmah thukhenna thuak pah hi ci-in ah siapa in hong gen hi. Hih Lai Siangtho mun pen siapa in khekhial mahmah hi. A neu 5na ah ama mawh dim pian ngei a kisiat theih nading le Topa ni ciang ama kha a kihotkhiat theih nadingin hih mipa Satan khut ah pia un a ci ahi ve. Paul i gen nop in ah a khial mi khat pen kemkem le amah a man kisa mawk deih ciangah a man loh lam pen Paul pua disfellowship pia un, hemkhia lel un. A mawh lam hong kithei in, hong kisik in, hong kikhel in Topa ni ciang hotkhiatna a ngah theih nadingin tu-in Satan khut ah pia phot lel un, hemkhia lel un a ci ahi. Kha le pumpi kikhen tuam a gen hi lo hi. I pumpi pen taksa mahmah i bawl mawhnate pumpi mah in a thuak ding ahi hi. Piangthak khensate i vawh bangbang ki-at pahpah hi ci-in Lai Siangtho in gen lo hi. Tua ahih manin ah ni tawm ni ciang na gamtatna uh tawh kizui in bangci, thaman kong pia ding hi, ka hong pai ding hi, Lai Siangtho in ci-in ah thaman kipia nai lo, zong pai nai lo. Tua pen Mangmuhna lian 22 a neu 12 ah. Ai ve, tun lungdam ngei, Sia Mangpi hun pia kik ni. Ai le lungdam ei sia, tampi tak a deihkaihna le a tel loh lam kilang. Bang hang hiam cih leh dena i simna Lai Siangtho in thukham zuih lahna hanga samsiatna pen sihna hi in ah, thukham zuih zawh lohna pana hong tan, mawhna sung pan hong tan hi in ah, a sihna a gen hi in ah, thukham palsatna i a hanga i ngah pen sihna hi in, tua sihna ei a palsat pen ei hi napi hangin a hiang amah hong si hi in. In thukham a bei nadinga Topa hong si hi zenzen lo. Thukham zui zo lote a zuih zong kul lo, kul nawn lo, thukham tawh bangmah kisai lo dinga Jesu hong si hi zenzen lo hi. Ci khat tua khat pulak nuam hang. Tuate nihna ah siapa lai-atte ka sim ciangin siapa i muh loh khat bang om hiam cih leh thukhen pen Pasian ahi lam a man in, thukhen pen a thukhen dah Pasian hi a, Pasian in koi dana thukhen hiam cih a man tel kei leh kilawm ka sa hi. In thukhenpa pen Pasian hi. Ahi zongin ah Pa Pasian in ah Deuteronomy Thuhilhkikna 1:17 ah Pasian hi ci. Eng Johan a lian 5 neu 22 i et takteh thukhenna authority khempeuh pen Pa in Tapa pia hi ci hi. Daniel a lian 7 a neu 13, 14 ah in, Topa Jesu pen minam khempeuh tungah kumpi za in kikoih a thukhen ding hi ci. Mate 28:18 ah in all authority, authority khempeuh kei tungah hong kipia hi ci. Tua takteh thukhen, i thukhenpa ding pen Jesu na hi. Jesu na hi hi. In tua leh kuate thukhen ding hiam? Number one, dawimangpa thukhenna thuak ding hi. Tun thuak nai lo. Amah man nai lo hi, nungta lai hi. Thukhenna ni hong tun taktaka action a kilak ni ding a ngak ahi hi. En, tua khit tak ciangin ah Peter nihna sung i sim tak ciangin a kuate dawimangpa a nungzui vantungmi gina lote le, Judah a lian 1 a neu 6 maw, khat bek om ahih teh a neu 6 sungah zong tua mah na at. In vantungmi gina lote, dawite thukhenna thuak ding hi. In thu kikhen nai na, man nai lo ve, amah zong man nai lo, tun a man takin hong khemkhem lo ding e, dawimangpa in. In thukhenna in, a man nam nga nga khawng na guang in a hi loh dan maw. In nam hih lai-ah thukhenna ni, Topa i thukhenna ni, executive judgment pen khatvei bek ding hi. Nam li nam nga om lo hi. Minam dang Judah le Gentile khen, khen cih bang Pasian in thukhenna khen lo hi. Dawimangpa kipan vantungmite le a nungzui mi khempeuh executive judgment ah maw, action kila dinga, tua lai-ah a vawh bangin ah a veka thuak kik ding, sihna thuak ding hi. Tua pen thukhenna hi. Nam nga nga a khen pen Lai Siangtho tel lo ahih lam kilang hi. In, tua takteh thu hong khen ding pa pen Jesu hi cih tua khat masa in gen in, a nihna ah bangci dana thu khen ding hiam cih ken hong pulak ning in, gawm ni nang a tawh siapa i gen dan nang hong gen inla ken hiah a Lai Siangtho om zan tua ken gawm khawm leng mate cih khat ngaihsun ning ei sia, hong zom kik o nang. Ai ve, nih gen khin eng a, a thumna, mei tungah thukhenna cin siapa in a thumna maw, mei tungah thukhenna. Bang Lai Siangtho mun hong man hiam cih leh, Mangmuhna lian 22 a neu 12 le Hebru a lian 12 a neu 1 hong man hi. Mei tungah thukhenna cih a Lai Siangtho na sim leu cin, mei tungah thukhenna cih peuhmah Lai Siangtho a om lo hi. Vantung le, vantungah thukhenna hi le hi hen la, leitungah hi le hi leh, lamkal ah thu hong kikhen dihdih lo ding hi. Mate, cu nan nek laitak cih dan. Lai Siangtho ah tua bang om lo hi, vantung a cihnopna hi dingin kei bang labetsak zaw ing in ah. Hong piak Lai Siangtho mun hoihtak sim leng a tawp dong cihtak ding le mi khempeuh tungah ama hihsa tawh kizui-in ka pia ding hi ci bek hi in ah, meitungah thu khen ding ci peuhmah om lo hi. Meitungah kum 7 thu khen ding ci lai ve. Tua khit teh gimna kum 7 a cih a koi Lai Siangtho mun pan hong lak hiam ah? Hih mun ciang lah nambat 7 hong deihsak mahmah bilbel maw? Sabbath zong ni kal khat ah ni 7 ni, mate, Pasian nambat hong deihsak mahmah bilbel in meitungah kum 7, gimna kum 7 cih pen, Pasian nambat pen 7 ni hi in hong pom meng le deihsak hang in. Ahi hang nambat 7 pen ahi lo lo in hong khekhial kei le deihsak peuhmah ngei. A tua pen meitung thukhenna ci bang om lo hi a, Lai Siangtho mat tungtawn. A lina, tuu le keel thukhenna ci-in Mate lian 25, a neu 31 pan 46 sung hong man hi. Tua kua teng keel ding ci-in, piangthak teng in meitungah kum 7 sung nuamsa mahmah ding uh a, piangthak lo teng in leitungah gimna lianpi kum 7 sung bawlsiatna nakpi takin thuak ding uh hi, hong ci. Ama atna maw? Tuu le keel thukhenna kici hi na ci, ci napi in ah, piangthak khinsate tawh kisai nawn lo hi ci leuleu hi. Tuu cih ciang mi siangthote genna hi a, keel cih ciang mimawhte genna ahi hi. Kisai lua hi. Ama gen dan hi leh, lepchia khit ciang mimawhte in Israelte a huh uh a leh gup ngah nading second chance om lai dingin hong gen ahih manin ah, sepna tawh gupna ngah hi ci hong hi pah suak ai ve ama upna. Israelte a genthei khat, dangtak khat tui va pia leh tua tawh gup ngah ding tan, sepna tawh gupna ngah ding a ci, tua a um hong hi ta. Upna tawh a ngah hong om, tua pen Pasian a hi lo maw tawh. Dawi i theology pen hong lut ta. Upna tawh a ngah om dingin, sepna tawh a ngah om ding tawh hong kibang mawk ai ve ama updan pen. Amau le amau ki-contradict, kitukalh ta. Gupkhiatna second chance zong kuamah kipia tuan lo ding. Gupkhiatna second chance om leh Pasian pen taya lo ding e. Tua bang om leh pen Pasian thuman, Pasian kici thei lo ding. Pilvang in ah, hehpihna tawh Lai Siangtho hoihtak hong khial kei leh deihsak mahmah ngei. A tawpna a nunung pen a ngana, a lian a kangto khom thukhenna ci-in ah, Mangmuhna lian 20, a neu 11 pan 15 hong man hi. Aman hon khat hong behlap tawm in ah, hih thukhenna pen mimawhte tung bek a thukhenna hi-in, nuntakna laibu sunga min omte kihel lo hi. Mi siangthote ahi zongin, mimawhte ahi zong thukhenna Calvary mualah man lo lua hi. Ei piang nai loin thukhenna man cih bang om thei lo hi. Hong gupkhiatna hi leh bel i sang thei ci ni in maw? Mi siangthote hi leh thukhenna om lo ding a, ahi hang mawhsak thukhenna bel om lo ding hi. Bang hang mi siangthote kimawhsak lo ding e. Thukhenna bel om limlim ding, bang hang ciang leh mi khempeuh Pasian mah thukhenna thuak ciat ding a, ahi hang mi siangthote le mawhsak thukhenna thuak lo ding cih pen a kilamdang bek hi. I siapa in ah thukhenna le mawhsak thukhenna a kibang sakha dan hi. Tua gel kibang lo hi. Bangbang i ci zongin lai-at siapa mahmah in ah thukhenna omsak lua kisa in ah dawlnga bang hong pulak ai ve. Ahi hang bang tawh thu khen ding cih hong pulak lo kiukiau se. SDA ten thukham zom tawh thu khen ding cih aman a nial nuam lua hi. Ahi hang aman thukhenna nam nga bang hong pulak hang a thukhenna ding hong gen lo hi ci ciat hi. Lai Siangtho sungah thukhenna om ding hi cih pen Lai Siangtho mun zaval bangin ah tambeipi na pulak. Late sung bangah tampi kimu pha deuh. Thukhenna om kei leh Pasian pen thuman maw, Satan khial maw cih kithei lo dei ve. Thukhenna om ding ahih lam, thukhenna pen a thukhenna ding thukhun a om khit kul ahi ve, thukhenna om dei leh. Tua pen Pasian in a khut me ngiat tawh, mate, a at thukham sawm hi ding hi cih pen Lai Siangtho tungtawn panin kithei thei hi cih khat tua pulak nuam ing ei. Lungdam ei, sia nang zom kik o. Ai ve, lungdam ei. In dena ama i atna sung Calvary thukhenna a cihna sungah a lauhuai mahmah dawimangpa i idea, false theology pi khat pen bang hiam cih leh, a piangthaksak khinsate pen leitungah a mawhna a bawl leh, a leitungah a pate na tate sat dan a hong sat pak bekin gupkhiatna tan lo ding cih mawk pen nak lauhuai mahmah hi. Tua mawk pen mimawh pipi Topa in gupna hong pia ding hiam? Tua hileh mawhna nei pipi mawhna mah vantung a lutpih kik dingin Topa in hong koih peuhmah ding hileh Topa Jesu si lo ding hi. Vantungah mawhna mal khat zong om thei lo ding hi. Tua ahih manin ahi lai-ah pumpi le kha hong khen uh inah a kha in gupna ngah ding cih bang a Pasian kiang pana hong pai veve, leitung hong paite khat eng in khat san in khat hell khuk pai in khat vantung kah kik cih khawng lo Pasian a din tei a kei lua. In tua hi takte hih siapa lai-at a man lohna Ezekiel a lian 18 a neu 24 hong sim ning ei, hehpihna tawh na ngaihsak vo. Ahi zongin mihoih khat in, gupna a ngahsa khat ci ni ei. Calvary mual tung pan gupna a ngahsa, mawhmaina a ngahsa, dikna a ngahsa khat. A gamtat hoihna teng khawlin migilote gamtat bangin a min daihuai gamtat siate gamtat ding hong kipan leh amah nungta paisuak ding ahi hiam? Nungta het lo ding hi. A hoih a ama gamtatsate kiphawksak lo ding hi. Ama cihtak lohna le ama mawhna hangin amah si ding hi. I tel thei dia guai, hehpihna tawh siapa dana upna a neite kidawm un, hih pen dawimangpa hong hilhkhelh hi. In leitungah mawhna bawlbawl in a leitungah i pumpi in thuak ziau dingin i kha in gupna ngah ding cih mawk pen, hih pen Lai Siangtho sungah kigen lo hi. Lai Siangtho sungah man het lo hi. Kanpha un, upkhelhna hi, paikhelhna hi. Dawimangpan hell khuk sungah hong hawlna hi hi. Tua ahih manin hih siapa lai-at zong hoihtak na sim phapha un. Tua khat hong pulak nuam ing ei. In tua ahih manin hih lai-ah dena siapa in a gen loh thu khen ding cih gengen in nam nga bang koih in ah bangci khen ding cih la gen lo. Bangci dah kua teng thukhenna thuak ding, mimawh teng ci ziau mawk. Pasian thukhen dan ding, hih dan, hih dan ding hi cih Lai Siangtho in hilhcianna hong pia napi in tua a gen loh pen ahi ve, a tel lohna, a theih lohna. In tua hi takte hih lai-ah tunin a veng a khongkhian gen na kei ni, number khat Pasian i thukhen zia ding. In a lian a kangto khum mai-ah thukhenna lianpi om ding a, tua lai-ah mi khempeuh a kiding ding hi a, aina na vawh bang ciat a ki-at ding hi a, a hoihten a hoih ngah ding a, a siaten a sia ngah ding hi. Ahi zongin tua executive judgment, tua thukhenna lianpi ma-in bang hih ding hiam? 1844 a kipan Topa Jesu eite a dingin siampi lian hong sep a kipanin songsan sitsi a kipan khin ahi hi. Tua ahih manin nisim a i nuntakna khempeuh pen record ah kiciamteh hi. Tua 1844 masiah a site, singlamteh masiah a site, Adam khang a kipan tuate khempeuh i nuntakna laibu khempeuh kilem kikin amaute i gamtat zia tawh kizui-in thu kikhen hi. In Roma a lian 2 a neu 6 ah amau Paul uh deih mahmah ei teh Roma matsak deih ni na. In Roma a lian 2 a neu 6 ah gamtatna tawh kizui-in thu kikhen ding hi ci setset hi Paul uh in. Nihna, gamtat hoihte tungah nuntakna kipia ding a, gamtat hoih lote, aina, gamtat ding, gamtat a kilawm banga gamtat lote in gimna ngah ding uh hi, ci hi. Jew le Gentile deidanna om lo ding hi. Roma a lian 2 a neu 6 pan 10 dong hehpihna tawh na sim un, tua danin gen hi. In Mate lian 16:27 ah mihing tapa hong pai ciangin bangci, amaute i thaman kong pua ding hi ci ngiat hi. A hoihte a hoihna bang. Cileh tua le gamtat hoih tawh gupna kingah maw hi lo. Gamtat hoih i cih bang hiam cih i sittel ding kisam lai hi. Aina, tua ahih manin ah upna i cih pen, upna i cih pen a gah tawh kimu ding hi. A gah i cih pen i gamtatna tawh hi. Itna zong, it taktak na hih leh na mit hek bek tawh zong kithei ding hi. Lawm ngai lecin ngaih, zawlmit cih pen kithei lel ai ve. Mithah bek tawh zong itna kithei hi. Upna i cih pen bang tawh kiteh ding hiam cih leh gamtatna tawh kiteh ding hi. Tua ahih manin gamtatna zui-in Topa in thu hong khen ding hi. In i gamtatna khempeuh Topa in sittel hi. Sittel in ah executive judgment a lian a kang mai-ah tua khempeuh thukhenna ah kisiang ding ahi hi. Mate, tua khat gen pak ni, ama gen loh bangci dan a ci a tom a i gen hi. A sia nang zom lai o. Ai ve, ai ve. James a lian 2 a neu 12 pan 13 ah. James a lian 2 a neu 12 pan 13 ah bang na ci hiam cih leh, suahtakna a pia thukham in thu a khen ding mite bangin thu genin gamta un. Bang hang hiam cih leh lainatna a nei lo mi peuhmah tungah lainatna om loin thu a kikhen ding hi. Thukhenna tungah lainatna a gualzo hi, na ci hi. Thukham in thu khen ding. Sawltak a lian 17 a neu 31 ah thu kikhen le ding hi ci-in kiciammam. Johan masa lian 3 a neu 4 ah mawhna a pholak ding Pasian thukham om hi ci. Mawhmaw Satan thu kikhen nai lo, bang tawh thu khen ding, thukham tawh thu khen ding. Satan mawhmaw mawh lo a lak ding pen thukham ahih kul. Rom a lian 2 a neu 6 pan 16 ah mawhna thute thukham in mailamah pulakin thu khen ding ahihna kimu thei hi. Korin nihna lian 5 neu 10 ah, ahang in eite khempeuh Khrist thukhenna tokhom mai-ah i ding pelmawh ding hi. Tua ciangin mi khempeuh in a sia hi zongin a pha hi zongin pumpi a a um sunga a hihsate hangin ama ngah dinga kituakte a sang ding uh hi ci. Thu i khen tak ciang a kimu lo kha i gamtatna thu kikhen dih lo, hih i pumpi gamtatna tawh kizui a thu kikhen ding, a pha ngah dih, a vangam ngah dih le zong hih mah a ngah dingin a kha ngah in a pumpi ngah lo ci bang Lai Siangtho in gen lo hi. Denin Sia Mangpi in zong gen khin, Ezekiel a lian 18 sung na sim leu cin, tua genna mawhna tawh a nungta peuhmah tawntung nuntakna ngah lo ding ci ngiat ahi. Ahi a pumpi in mawhna tawh nungta in a kha in ngah ci bang om thei lo. Hih in a ngah a gamtat siat leh hih in thuak ding, gamtat hoih gamtat leh a thuak pen, a bawl pen hih pumpi ahih ciangin. Daniel lian 7 a neu 22 ah mailam a thukhenna gen a, Daniel lian 7 a neu 9 le 10 ah thukhen zum ah kitu a, tua ciangin laibute kilem hi ci, laibu kilem ngiatngiat. Mangmuhna 12:12 ah mi siangtho a kicite in Pasian thukham 10 lenkip hi. Lenkip uh, mi siangthote in Pasian thukham 10 lenkip ci ngiat. Manglai le Kawllaite tawh na sim zaw leu cin kician zaw lai ve, Mangmuhna lian 14 a neu 12na maw. John masa lian 5 a neu 1 pan 4 ah Pasian i it ciangin ama thupiak thukham 10te mang hi hang ci ngiat hi. Korin masa lian 7 a neu 19 ah Paul in Pasian thupiakte zuihna bek a thupi hi ci lai ve. Tua le ute naute i khum nadingin ah thukhenna om ding cih pen za ah za kician ahih leh bang tawh thu khen ding cih zong thukham 10 sim loh Pasian in Lai Siangtho bup ah a khutme tawh a at Lai Siangtho sungah om lo hi. Thukham 10 khutme tawh at cih pen Paikhiatna 31:18 ah, Paikhiatna 32:16 ah, Thuhilhkikna lian 9 neu 10 ah tua munte kitel sinsenin ki-at hi. Thukhen dingin a thukham ding om lo cih bang pen leitung vantungah om ngei lo hi. Pasian thukham 10 a ki-atna pen Paikhiatna pen a lian 40 ciang om hi. A laizang pen ahi a lian 20 lian ah thukham 10 na ki-at hi. Pasian a thukham pen laitat mahmah hi. Thupisak hi. Pasian thukham 10 na ki-at lian hi tua munah. Tuhun ciangin mihingte i a laizang pen ahi i lungtangah Pasian in thukham 10 a at hi. Na kammal khempeuh thuman hi a, a man na thukhamte khempeuh a kimang den ding ahi hi ci-in ah Late 119 neu 116 ah na ki-at hi. Lai Siangtho sungah a sau pen, a laizang pen zong kici thei. Late 119 i main point pen thukham ahi hi. Topa aw, na kammal tawntung hi a, vante a kip hi ci Late 119 neu 89 na gen hi. Tua hi ciangin la SDA ten Pasian thukham 10 tawh thu kikhen ding hi ci hi loin Pasian in thukham 10 tawh thu khen ding ahihna tuni-in ah a thakin a phawk kim ciat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Amen. Kitel mahmah ei sia. Lungdam mahmah ei. Ina, siapa thukham 10 tawh kisai in a hiah phawkhuai khat ah Timothy masa a lian 1 a neu 8 pan na sim leu cin thukham 10 pen thukham nei lote a ut ut a gamta bang mawhna a bawlbawlte a bawl nawn loh nading hilh nading a kipia hi cin Timothy masa sungah na at hi. In tua hin nu le pa mawhna a bawlte, a thangtatte, pa le pa mawhna a bawlte, salzuakte, zuauphuakte cih khawng maw taw, Pasian deihna tawh kituak lote in thuman a muh nadinga kipia hi cin na at ngiat hi cih khat. Tuate i hun bei dektak ta ahih manin hih tawh kisai in siapa lai-atna sungah na sim le uh cin, gimna kum 7 ci hi. Lai Siangtho sungah gimna kum 7 khat zong, khat vei zong na mu kei dinga gimna nam sagih bek om hi cih hong telsak nuam ing. Tua gimna nam sagihte pen Mangmuhna lian 16 pan na om dinga, a khatna pen sapi ciaptehna ngah mite tungah meima tum om dinga, a nihna tua hi dinga, thumna tua hi dinga cin 16 sungah na at a, tua pen khatna, nihna, thumna, sagih dong bek ki-at in kum 7 kici lo hi. Hih pen phuahtawm hi cih khat. Tua khat hong pulak nuam ing. Tuate i hun tawm leu, tawm lai ahih manin siapa in dena tuu le keel kikhen nadingah in 1400, 4000 ten gospel gen dingin tua a huhte pen gupna ngah ding cih mawkmawk pen phuahtawm hi. 1400 te kua, 1400, 4000 te pen kuate hiam cih i siapan tel nai lo hi. In tua a tel nuamten 1400, 4000 tawh kisai in Mangmuhna a lian 14 sungah na om hi. In tua 1400, 4000 te pen kuate hiam cih tua sungah a vekin na om a, a diakdiakin ah 1400, 4000 te pen Pasian thukham len kipin ah dawi biakna a bia lo, Babylon biakna a bia lote ahihna ke kitel takin om hi. In tua na rapture khit ciang vua tua kum 7 sungah gospel gen ding cih mawkmawk pen phuahtawm hi cih khat, tua khat, in gentehna in a tel zaw, hih tawh kisai tel zawk nop a om a leh, ahih kei leh sel nop a om a, ahih kei leh khat, i siapa Khai in zong khahna sungah om in cin, hong contact un, kikum nuam hang, hih pen maw thupi mahmah hi. Lai Siangtho sungah om lopi kimawk hilhhilhte pawl pen lauhuai mahmah hi cih khat, tua khat hong pulak nuam ing. In tua khit tak ciangin ah i tel dingin ah khat ah bang om lai hiam cih leh, in dena Jesu Khrist singlamteh tung pana thukhenna cih tawh kisai in a tawpna din ka gen nop ah bang hiam cih leh, Jesu a um le um lote in thukhenna thuak hi ci-in ah John 3 a neu 17, 18 ah, amaute in Jesu um lo uh ahih manin, Jesu um lo uh ahih manin, tu hun a kipanin ah mawhsakna thukhenna thuak khin uh hi ci-in na gen hi. Tua leh Jesu um ing um lo, um le um lo bangci tel theih ding i hiam? Tua hi. In Jesu a um mite in ki-itna nei ding a, tua itna in a sung pan hong pusuak ahih manin a gamtatna uh ah Jesu zia le tong a sun ding hi a. In tua Jesu zia le tong pen bang tawh thei ding hiam cih leh, thukham 10 sungah i thei hi. In thukham 10 i cih pen Pasian i zia le tong hi a, Pasian itna hi a, Pasian hehpihna hi. Tua ahih manin ah thukham 10 a deih lote, Jesu ka um hi a ci hang a um taktakin Topa in hong sang lo ding hi. Na sungah itna a om nak leh Jesu i deih thukham pen hong picing ding hi. Tua ahih manin ah thukham 10 a kigen takte thukham 10 pen koi ah kilang hiam cih leh gamtat hoih le gamtat hoih lo ah kilang hi. Tua ahih manin ah thu hong kikhen tak ciangin gamtatna zui-in thu hong kikhen ding hi. Tua pen a dang khatin gen leng um le um lo tungah kinga hi. Na up leh na gamtatna in hong lak ding hi ci ahi ve. Na up kei leh na gamtatna in hong lak ding. A umte, a itte, a nuntakna in hong lak ding hi. Tua ahih manin ah, thukhenna pen thukham 10 tawh thu kikhen ding i cih pen tua hi cih khat hong gen nuam ngei, lungdam ei sia. Ai ve, nang thungetna tawh nen lai hun mansak lo diam mate, lungdam ang ei. Ok, lungdam ei le. Kong biak uh Pa Pasian, tuni hun tomno sung khat in ah, SDA upna, UPC upna, RC upna, Lai Siangtho tawh tehkakna a cih sung pan a khial honpi khat Topa, pulak hi ung. Hun tom mahmah hi zong, pulak siam kei ung, ahi zong Kha Siangtho in hong puahsak inla, mi a za ngaite in a tel zawk theih nadingin a lungsim ngaihsutnate na honsak in, YouTube pan, Facebook pan a te thupha nong piaksak in, na galvan bangin hong zatsak in. Ka Topa Jesu min suang kong ngen, van a om kote biak Pa Pasian aw. Amen. Amen. Lai Siangtho sungah kigelh hi cih pan hong muak ung ei, lungdam ngei, mai kal ah kimu kik ni, Topa thupha.